di rotan nih kak. Kali ini gue mau bermain. Wow. Saya mau bermain Minecraft PE. Bang bang bang. Ayolah. Udah. Skin saya Android ya. Aduh, skin saya Android. Skin Android. Skin Android. Oke, guys. Roller coaster kayak gini. Berisik, Mas. Ya. Roller coaster saya salah kah? Siapa yang ubah jadi roller coaster ya? Rotan datang juga. Wah, ini temen aku angkat mau ke server saya ya. Please update Minecraft. Enggak, saya nggak mau update. Ini apa bagian? Generator engine. Ayo cepat. Nama wordnya. Sudah lah. Almost day. Sheetnya apa ya? Muncul. Oh yes. Oke. Kita lihat dulu ya. Lama amat. Oke, play aja langsung. Oke guys. Capek. Aduh, itu apa tadi? Oke. Bisa belum mati. Katanya kalau kita buat snow golem, kalau kita shears gunting. Mana sih snow? Ini mungkin kita butuh shears dan pumpkin. Where are you? Nah. Wes. Lucu ya. Weng. Tolong. Ayo. Wah. Waduh. Gak mati kamu. Coba apakah
tidak menemukan shovel. Bukan mati. Wah, enggak mati. Oke guys, segitu aja video kali ini. Nanti gue lanjut besok. Bye bye.